இன்னும் வரல. ஹாய் ஹலோ வணக்கம், நான் உங்கள் விக்கி. என்னடா இது ஈவினிங் டைமில் வந்து வீடியோ வந்திருக்கான்னு பார்க்குறீங்களா? நம்ம இப்போ கரெக்டாக எங்கே இருக்கிறோம்னு பார்த்தோன்னா, கரெக்டாக நம்ம வந்து கணபதி ஆரம் டெக்கரேட்டர்ஸில் இருக்கும். ஸோ இங்கே எதுக்கு இருக்கிறோம்னு பார்த்தோன்னா, எல்லாருக்கும் தெரியுதோ தெரியலையோ, மோபி வேதா நம்ம பார்க்க போகிறோம். அவரோட காரை வந்து டோட்டலாக வேறு மாதிரி மாற்றிட்டாரு. நம்ம டோட்டலாக நம்ம போய் பார்ப்போம். அதே நேரத்தில் இங்கே இருக்கிற காரையும் நம்ம டோட்டலாக பார்ப்போம். ஸோ அதனால் இந்த வீடியோ ஃபுல்லாக பாருங்கள். வாங்க வீடியோக்குள்ளே போகலாம். கொஞ்சம் உடம்பு சரியில்லை, அதனால் கண்டிப்பாக வந்து கடைசி வர முடியாமல் போயிடுச்சு. தேங்க்யூ ஸோ மச். இன்ஸ்டாகிராம், ஃபேஸ்புக்கு, வீடியோமா பின்னாடி நிற்கிற கார் வந்துட்டு நான் வந்து மாடிஃபை பண்ணியிருக்கேன். இப்போது ஃபஸ்ட்டு வந்து இவர் தான் அந்த காரை வந்து எனக்கு எடுத்து கொடுத்தாரு. அதுக்கப்புறம் இங்கே வந்துட்டு இம்ரான் அவர்கிட்ட தான் வந்துட்டு இப்போ வந்து கரெக்டாக கொடுத்துருக்கோம். ஸோ இவரும் வந்து எனக்கு ரொம்ப சூப்பராக வந்து பண்ணி கொடுத்துருக்காரு. அதுக்கடுத்து தான், ஏன்னா உங்கள் எல்லாருமே கார் இருக்கான்னு எனக்கு தெரியல, பட் இருந்தாலும் உங்கள் எல்லாரும் கார் நீங்களும் வாங்குவீங்கன்னு சொல்லி நான் வந்து விஷ் பண்ணுறேன். கண்டிப்பாக சின்னதாக ஆரம்பித்து கொஞ்சமாக வந்து இந்த இடத்துக்கு வந்திருக்கோம். உங்கள் எல்லாரையும் நான் சேர்த்துருக்கேன்றதுல ரொம்ப சந்தோஷப்படுறேன். ஏன்னா என்ன வந்து நீங்கள் எந்த ஒரு எதிர்பார்ப்பும் இல்லாமல் ரொம்ப நன்றி. கடைசி வரைக்கும் அந்த விஷயத்தை நான் வந்து கடைசி வரைக்கும் காப்பாற்றுவேன். தேங்க்யூ ஸோ மச் வந்து எல்லாருக்கும். இப்போ நம்ம கார் எடுப்போம், நம்மளோட சப்ஸ்கிரைபர்ஸ் கொஞ்சம் பெரியாச்சும் நம்ம வந்து ரவுண்டு கூட்டிகிட்டு போகலாம். இது சரியா? உள்ள காரோட இன்டீரியர் எல்லாம் பார்த்தீங்களா? வந்ததுக்கு அப்புறம் தான். ஸோ காரோட மியூசிக் சிஸ்டம் வந்து ரொம்ப நல்லா இருக்கும். ஸோ கொஞ்சமாக நான் வந்து காரை வெளியில் எடுத்து நம்ம காட்டுவோம். கார் பின்னாடி இருக்கு, நான் இப்போ வந்து பார்க்குறேன். அதாவது ஹைட்டில் ஏற்றுவேன் அப்படின்னு சொல்லியிருந்தாங்க. ஸோ எடுக்கலாமா காரை? எடுக்கலாமா? ஓகே. I got a song filled with shit for the strong-willed. When the world gives you a raw deal, set you off till you scream, piss off, screw you when it talks to you like you don't belong, or tells you you're in the wrong field. Knock knock, let the devil in. Shotgun, pit pellets in the felt bin. Cock fuck around and catch a hot one. It's evident I'm not done. Bit venomous, the thoughts spun like a web and you're just carting them. Wicked, I get all high when I think I smell the scent of elephant manure. I make a lure, screw it, to hell with it. I went through hell with accelerants and blew up myself again. Volkswagen, tailspin, bucket matches my pale skin. Held again, still built like a hubcap. And mud flap, beat strangler, attack. So this ain't gonna feel like a love tap. Eat painkiller pills, fuck a blood track. Like what the names of the bill, then a cup patch. Through the car in the reverse of the Indian nut crash in India. The back of it just mangled, steal my Mustang. Ate shit till I can't taste it. Chased it with straight liquor, then baked it. And then drank my fate and awake to the headache. And I take anything in rectangular shape that I wait to face the demons I'm bonded to. You said chasing me, but I'm part of you, so escaping me is impossible. I latch on to you like a knock knock, let the devil in. Shotgun, pit pellets in the felt bin. Cock fuck around and catch a hot one. It's evident I'm not done. Bit venomous, the thoughts spun like a web and you're just caught in them. I said knock knock, let the devil in. Shotgun, pit pellets in the felt bin. Cock fuck around and catch a hot one. It's evident I'm not done. Bit venomous, the thoughts spun like a web and you're just caught in them. I said knock knock, let the devil in. Alien phone home, ain't no telling when the chokehold on this dangling I'm loco. Became a symbiote, so my fangs are in your throat. Oh, you're spitting with my
Keep playing on the grill with the punch match, much as my reinvented assassin. Swing be a combination of an actual kamikaze and Gandhi. Translation, I will drop and kill a smoke when I end up back in India. You ain't gonna be able to tell what the fuck's happening till I can't taste it. Chased it with straight liquor, then baked in it, then drank till I faint and awake with a headache. And I take anything in rectangular shape, then I wait to face the demons I'm bonded to, cause they're chasing me, but I'm part of you, so escaping me is impossible. I latch on to you like a Dr. Dre said, hell yeah, and I got a stamp like a flashcard, word the mailman. And I know they're gonna hate, but I don't care. I barely can wait to hit him with the snare in the face, where in the face this fucking world better prepare to get laced, because knock knock, let the devil in, shotgun, pit pellets in the felt.